Hello guys, welcome back to my channel. Aro aji bi apni khan bi sob bi bhal thakibo koina moi hope rakhi ase. Aro aji toh ki ase koile toh moikhan ghor banabole ase. Pichete apni khan ke kutu pata khan kata bi dikhai dishe. Aro aji toh ghor banabole ase de koina apni khan ke etu videos khan olop anibo koina moi ena ready ase de. Sabi, etia toh sob pata khan sob olai dishe. Aro ena khali khali ase etia toh. Toh morning te moi ekla thaki na cha khan bi moi banaba. Morning la toh moi videos toh lobole napare. Hoile bi sabi, etia toh pata toh sob olai dishe de, sai lobi apni khan bi na. Ena ase de. Moi ke help kuribole aha manu ase, moi la buini. Etia toh chuka olop sapha kuribo. Bishi dust ase etu karne na. Olop sapha kuribo. Etu toh store ase, chutu ekta store ase, etu side te bana na. Chutu hoina chawal khan nisna, sabji nisna na, etu khan rakhibole bana la ase. Ekdum mehnat pai kuri de sabi. Ena arrange kuri na etu lagabo. Sai lobi, bura khan toh ena kuri ase de, sai lobi. Pata la niche ke etu ekta rakhibo, aro opor te etu ekta rakhibo koina bandi. Sabi. Ena kuri toh. Thik ase. Ena kuri de. Guys, etia toh khotom hobole hoishe de. Bishi manu ahishe modot kuribole. Hoina etia toh khotom hobole hoishe. Ena niche ke manu khan thaki na na, opor te cha khan tahan ke ena pass kuribo, aro tai pass kuribo, toh opor te thaka manu khan para etu loi na ena banai de. Modot kuribole manu bishi jon ahishe, kiman jon ahishe, thank you, aro sai lobi apni khan bi. Ena kam khotom hoina rest pa khan bi ase. Sabi. Finally, etia toh ghor bana toh khotom hoishe. Toh moi apni khan ke one by one na dekhabole toh para nai, hoile bi moi kiman pare ena dekhai dise. Aro apni khan bi moi la videos ke sai na enjoy kuri thakibo koina moi hope ase. Letera khan bishi ase, olop toh sapha kuribo lagibo. Thik ase, aji la video toh etu ke end kuribo, aro kiman jon ba sai ase, apni khan support kuri thakibi, aro skip nukuri na sai dibi, aro moikhan sob bi aro next video ke log pabo de, bye bye.